Lamsogo Swrang Jati o, dara no, Tripuri Student Association ni chairman dara Bipin Debbarma no. Hwnkhe ang nini thani kaisa swngmung nono swngna muchungnai, lai thangnai 21 July o Mongia kami ni bisingo khopjak kaisa Panbari amchaio khoroksa Tiprajwk bwrwi, umor sokchukya bwrwi, 17 bosorni bwrwi, thuruk bosorni khorokba eba pajon sikla bai romphrejakha. Abono twi norokni Tripuri Student Association ni bwkhaktwi norokni bobo hai uansukmung rok? Puilano ang Swrang Jati no hamjakma yapharo tei khulumung rwo. O bisoyo twinai chini je Tripuri Student Association ni Khowai district ni committee rok tini thangwi thana o borok gherao khaikha. He? To chini tabuk o protikriya je 3-4 din wngwi thangkha o gotona wngmani. Tarpore bo je Teliamura police station ni OC chini takhuk Sopon Debbarma sir, tabuk suk jora tei bini kunu arrest nanani ba abono romnani kunu bini chesta khaijakya. Ek number kok. To abono twinai chini satro songothon rok tini thana o gera khaikha. O jaga chini ABP rok no tongo. Jotono aro chini student organization rok bo tongo. Thangwi gherao khaimani pore thana ni OC rok tam saka, chwng romnani chesta khai tongo. Kintu ani proshno wngkha omo, thana ni OC ichha khaikha hwnkhe borok dati dati ni rom mano. Ang tabuk sarigo anaro phone, call phaikha tamo, je tin jona na khoroknwi se romjak khana hinwi anaro call phaikha. Tabuk o jaga proshno hwnkhe omo je etodin gotona wngmani pore thana ni police romya, ek number kok. Ditiyo, bo khoroksa Bangladesh ni phainai thuruksa, khoroksa bolte overall thuruksa. Borok Bangladesh ni phainai chini Tripura rajyo ni jaga o, chini Tiprasa ni ha o tongwi borok chini upore hai khe je nindajonok, belai selengma sisa samung, aboni bagwi chwng belai kha dumung tei selengma yapharo o Bangladesh ni phainai thuruksa rokno. Tei hwnkhe chini dabi tabuk omono je borokno greptar wngmani salo kunu bail kwrwi borokni phasi haiya khe ba borokni jabojibon jail chwng dabi sano ba chini naio. Chwng judi borokno ulo salo o poristiti khaimaya hwnkhe chini Tiprasa bwrwi kunu jaga safe kwrwi. To o jaga sudu Tiprasa simi ya, ang kubuni dophani borokni kokno bo sanai je kubuni dophani borok bai hai khe chini borok rok thwngjagwi tongo, thwngjagwi tini i gotona gotio. To hwnkhe chwng nijino nije omtwio chini samajik poribesh ba chini samajik ni khetre o amtwi hai jaga rogo chwng bui bai khaijagwi tongkhai chini samaj, samajik ba chini sonman bo jaga thangnai. To aboni bagwi chwng o bisingno yakaira, atwi khaino bibhinno jaga chini gotona wngkha, buini dopha bai bo khaijakha, tabuk Muslim bo hai khaino koyekta gotona chwng nukha, atwi khai mamang chini borokno wngwi tongo. To aboni bagwi chwng o bisoino naio je o Teliamura Chakmaghat ni gotona twi je borok abono romjakmani salo phasi haiya khe ba nini jabojibonni jail naio chwng. Hwnkhe ang darano tei kaisa swngna muchungnai, jodi sak tabuk porjonto to police rok jotono rommaya kho je khorokbano, hwnkhe borok jodi police rok tabuk omo hai je samung sitra khainai eba romphrenai rokno, rape khlainai rokno romwi maya hwnkhe norokni phainai salo bobo hai yapri senani hinwi uansuk tonglai norokni mothani simi? Chwng abono tini chini online through ni madhyome chwng meeting khaikha, chini all district ono, all district ono rasta oborod khaijaknai, gari bond khairjaknai chwng, je o bisoino twinai jodi dati dati police romya hwnkhe chwng chini je all district o je chini karjokorta rok rasta oborod khai rinai, tei je kunu poristiti haima wngkha hwnkhe ba je kunu boro dhoronni ghotona wngwi thangkha hwnkhe abo direct police proshasonni dos wngnai. Aboni dayi chini kunu kwrwi, poristiti haima wngya son sakang borok jodi criminal thuruksano romwi tubui mankha hwnkhe best, haiya khe ba chwng chini alada podokhep chwng nanai je lama block khainani, road block khainani ba alada step chwng nanani, chwng abono bisoi twinai, chini mananiya mukhyamantri ni yago bo chwng thanai, je dati dati o Bangladesh ni phainai thuruksa majra beriwi borokni je jabojibon jail haya khe phasi rina ongthung. Ar ani omo kaisa proshno je Uttar Pradesh o jodi rapist ba criminal rokni, boro dhoronni criminal rokno jodi guli kogwi man hwnkhe kha khai ang Tripura bo kogwi manano ba encounter khai manano police rok. Hwnkhe ang tei kaisa swngna muchungnai, tini to ABP eba TSA ni bwkhaktwi Teliamura thanao kaisa khorang tisajakha. Hwnkhe aboni yagulo norok tamo hai phirokmung mankha aroni OC ni thani eba aroni police ni simi? Aroni OC haya khe ba nini SDPO sir je samung, borok omono twi apran chesta khai tongo, onek chesta khai tongo romna bagwi. Kintu criminal kharjak rok amtwi rok hinwi sai tongo. Hai phano chwng abo bai kha uburnani kok ya. Chini proshno wngkha, police ichha khai khe bo tini khanani romwi mano. Abo police ni yago se. Chwng tamoni bagwi bongno long time, time ri tongnai ba? Criminal abo bai sahos mano. Bo oro tini tongya tei kaisa jaga khari thang mano. Aboni bagwi sara Tripura rajyoni khaira son sakang, bo Bangladesh o thaya son swkang, jesa khe phano bono romwi jela chopna nango. Ani kha abo se dabi. Hwnkhe ani tei kaisa swngmung tongnai, chwng to jotono saimano, thangnai tang salo eba, sorry, kwrak salo, 21 July o je bwrwi romphrejakha chini umor sokchaya, Tiprajwk bwrwi. Hwnkhe a romphrenairokni nukhungni simi, je a romphrejaknai nukhungo thangwi rang 1 lakh nadi, norok tei omo case rosawi nadi hin sajakha. Omono twi le tamo sana muchung? Amtwi kunu wngya ba o je bisoi je o samung mane jara o poribaro thangwi atwi khe sanai, jodi bini nogo bini bwsajwk ba bini hiksa ba bini attiyo sojono khaikha hwnkhe bo aphuru bono rang yapharkha hwnkhe bo accept de khaino, ani proshno abo bono. Jodi o bo bekti rok thaka ang saimaya, kintu jephan thangwi tongthuk, amtwi hai nindajonok samungo jodi o poribarno rangni lub ba 1 lakh rang rinai hin sawi amtwi khe sai tongkha hwnkhe, chwng bini against o bo chwng as a manobota hisabe chwng case rinai direct. Tamni bagwi hwnkhe rang bai nwng samung se khlai mano, kintu borokni sonman nwng pai maya. Proshno abo ani. To jara amtwi thangwi tongnai, bini poribarni upore jodi amtwi hai ongkha hwnkhe, proshno bini thani chwng yakarnai je bo i protikriya no rang bai je somadhan khainai ba kuno je sothik criminal no saja rina wngthok bo o doronni ba o chinta dhara bini tor tong abo chwng ulo bono sanai ta. Ani tei kaisa swngmung tongnai, darani thani je bwrwini sakao omo hai sitra patimung khlaikha khorokba. Borokni nukhungo, sal kisa swkang chwng nukha chini koktwma phaikha. Borokni nukhungo nok rok swbai rijakha, dugan rok swbai rijakha. Omorok twi le bo bahai sana muchung? O bisoi twi ang bo nukha, nukmani to jara khaikha ba jesa thangwi o jaga amtwi gotona khlai laikha. Abo ekdige sana thakle ang chao hinai. Tamni bagwi hinkai o je gotona wngmani pore chini borok sababik bhabe abo jolima phainai, selengma phainai o bisoyo. To jara thangwi khlaikha, abo borokni niji parani para purush bektigoto bepar, je borokni parani bwrwino amtwi khai romphreka, abo sababik borok jolima phainai. To o bisoi twinai, mane je khaikha, ang abono obviously sanai je o jaga thangwi thik ase borokni dukan pat nok rok sokchakha. But mane abono tei kisa onno rokom babe borok khlai mankha mo ang kha khaio. But ang overall abono ang support khlaio. Tamni bagwi hinkai je amtwi hai gotona no kebo phano yakaira. Karon borokno manya wngwi se o borok rok bo thangwi borokni nukhungo dukan pat hoito kisa ulo khai kana. Abo ani motamot tako. Hwnkhe, darano, aswk nini jora kaham rimani bagwi no. Ang tei kaisa norokni media ni madhyome kaisa ang proshno kisa narakna muchungmani. Je ang 25 ta bosoro nukha je Nari Somiti hinwi kaisa songothon. Je kunu bisoyo borok keboni nukhungo bulaikha ba keboni amtwi romphreimung samungo thango. He, ani proshno omo, borok o nari somiti rok, Tabuk bo jagao o bisoyo twi borok tamoni bagwi thangya? Nari somiti rok. Borokni samung ki sudu Paradise Chowmuhani o misil khainani na chini para amchaio thangwi amtwi rogo borok khoj khobor nanani, bobo borokni samung. Ar ditiyo proshno, je borok o bisoino chini Tiprasa bwrwi ongwi de thangya, naki abo Muslim rokni case hinwi borok thangya, ang norokni media ni madhyome abo kaisa ang swngmung je nari somiti bo jaga thang tabuk, borokni bhumika tamo nukya o bisoyo. Hwnkhe dara no belai no hambai, jora chwngno rimani bagwi. Ang nono teisa ani kha bai hamjakmung yapharo tei khulumung yapharo, kaham samung khlai di, norok chini dophani bagwi teibo naithok khai twlang di.